Жәлар реизара апарламент абыжьбатәи ааԥхьара актәи аилатәара иалахәуп атәыла ахада Аслан Бжьаниа, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, асасцәа. Иахьа адепутатцәа маӡалатәи бжьыҭарала далырхраны дыҟоуп хәышықәса иалагӡаны Жәлар реизара аилатәарақәа мҩаԥызгало, уи ҳәаа ақәызҵало аиҳабы. Аԥсны азакәан инақәыршәаны ҿыц иалху ааԥхьара актәи аилатәара ааиртуеит, иагьымҩаԥигоит адепутатцәа қәрала иреиҳабу. Жәлар реизара абыжьбатәи ааԥхьарахь иалхыз адепутатцәа дреиҳабуп ҳәа азыԥхьаӡан Фазылбеи Аҩӡба. Иара иоуп аизара аазыртыз, иагьымҩаԥызгаз. Бзиара шәымазааит, бзиала шәаабеит, иҭабуп ҳәагьы шәаҳҳәоит иахьатәи ҳаизара ду шәхы ахьалашәырхәыз. Ишыжәдыруа еиԥш, ааигәа Аԥсны имҩаԥысит абыжьбатәи аилатәарахь Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа ралхра. Имҩаԥысыз алхрақәа Аԥснытәи Аконституциеи азакәанқәеи инрықәыршәаны, иара убасгьы жәларбжьаратәи адемократиатә принципқәеи анормақәеи азгәаҭаны. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп абри алхрақәа маншәаланы имҩаԥысразын аиҿкаара ду ҟазҵаз. Апарламент аусура амшхәаԥштә анышьақәырӷәӷәаха ашьҭахь иарҳәан аҳәынҭқарратә гимн. Жәлар реизара абыжьбатәи ааԥхьара адепутатцәа рҿаԥхьа дықәгылеит атәыла ахада Аслан Бжьаниа. Иара иҳәеит, азакәанԥҵара мчраҿы апарламент иалкаауа аҭыԥ шааннакыло, аԥхьаҟатәи русеицурагьы акырӡа шаҵанакуа. В составе нового парламента есть много молодых образованных людей, а также заслуженные, опытные, но не менее энергичные депутаты. Объединяет вас любовь к Родине и стремление к созиданию. Уважаемые друзья, хочу поблагодарить депутатов и руководство Народного собрания парламента Республики Абхазия шестого созыва за проделанную работу. Деятельность Народного собрания парламента Республики Абхазия является многогранной. Это и законотворчество, и взаимодействие с другими ветвями власти, и сотрудничество на международной арене с парламентами других государств, и внутриполитический диалог в стране, и многое другое. Я, как президент Республики Абхазия, как глава исполнительной власти, готов к совместной работе. Иахьазы Жәлар реизарахь депутатрас иалхуп 33-ҩык. Лаҵарамзаз имҩаԥысраны иҟоуп алхратә ҭыԥ хадақәа ҩба рҿы алхра ҿыцқәа. Урыстәылатәи Афедерациа Афедералтә Еизара ахантәаҩы ихьӡала адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит Урыстәылатәи Аҳәынҭқарратә Дума адепутат Константин Затулин. Уважаемые коллеги, поздравляю вас с избранием в Народное собрание Абхазии. От вас во многом зависит развитие республики, решение вопросов людей, улучшение качества жизни. Мы знаем, как тепло в Абхазии относятся к России. Наши народы связывает общая история и дружба, взаимопомощь. Рассчитываю на дальнейшее расширение сотрудничества депутатам парламента Абхазии и Государственной Думы, прямой диалог по актуальной повестке, координацию в законотворчестве. В интересах наших граждан поддерживать друг друга, выступать с единых позиций на межпарламентских площадках. Желаю вам успехов и всего самого доброго. Анаҩс адепутатцәа амаӡаныҟәгарҭеи аԥхьаӡаратә комиссиа рылахәылацәа нышьақәдырӷәӷәа ииасит ихадаз Жәлар Реизара аиҳабы икандидатура алацәажәарахь. Иҟаҵан ажәалагала Жәлар Реизара ахадас Лаша Ашәба иҟаҵаразы, абжьыҭарахьгьы уи икандидатура нашьҭын. Апарламент ахада иалхра мҩаԥысуан маӡалатәи бжьыҭарала. Уи алыҵшәақәа адепутатцәа иреилиркааит аԥхьаӡаратә комиссиа ахантәаҩы Алхас Барцыц. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба ҭабуп ахиҳәааит адепутатцәа зегьы еицҿакны ирҭаз агәрагаразы. Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩс хҩык алхзарц аӡбамҭа рыдыркылеит, рыхьӡқәа ҳәан Галуст Трапизаниан, Ашот Минасиан, Асҭамыр Аршба, Фазылбеи Аҩӡба. Арҭ адепутатцәа маӡалатәи бжьыҭарахь ркандидатурақәа нашьҭын. Уи алагьы Жәлар Реизара аиҳабы ихаҭыԥуаҩс иалхуп Ашот Минасиан, Асҭамыр Аршба, Фазылбеи Аҩӡба. Жәлар Реизара адепутатцәа анаҩстәи реилатәараҿы ишьақәдырӷәӷәараны иҟоуп аилакқәеи акомиссиақәеи рхантәаҩцәа. Фатима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.